Mae ennill y garden goch fan hyn, wrth gwrs, yn meddwl cyment, ond mae ennill Pencampwriaeth yn, wel, yn cyrraedd y brig. Yn diwy. A dyma beth ni'n mwynhau nawr, sef Pencampwriaeth y Ceffylau a'r Merlod Lliw. 4 wedi dod nôl, a mae yna gyfle wrth gwrs i'r rheini sydd yn dod yn ail i ddod nôl, a mae wastad yn braf i weld pawb yn dod nôl, achos dwi'n wastad yn digwydd na di. Na, dydy o ddim. Dwi'n meddwl bod weithiau pobl yn meddwl, wedi gos y dosbarthiadau cri, maen nhw'n meddwl, falle, nawr ni beidio dod nôl i gystadlu, ond wrth gwrs 4 oedd yn deilwng i ddod nôl yn fan hyn, 2 dosbarth, a mae'r 4 yma sy'n braf i weld. Ac dyma ni yr un oedd yn ail yn dosbarthu'r ebolion adferch blwydd. Ac dyma'r un oedd yn ail yn y dosbarthu'r swclod. Wedi blino chydig bach erbyn hyn, just yn chydig bach yn loddach. I fynd o amgylch, a dyma Lucy Dyer a Harry Blockley, Beau Wallace, Hocus. A beth sy'n ddifyr gyda'r oedran yma yw dechrau perthynas mae'r rheini sydd yn dangos yn hwn, dy fe? Dyw e ddim yn berthynas sydd wedi cael i feithrin ers blynydde, maen nhw ar ddechrau taith. A fel swclod babi ydyn nhw, maen nhw'n rhoi ffydd yno chi mewn ffordd, maen nhw'n dibynnu arnoch chi i ddangos nhw y ffordd iawn, yr ffordd cywir i wneud pethau. So, ydych chi'n gorfod ymateb yn iawn. Mae Gwyneth Edgar wedi pwysleisio, mae'r perthynas yna sy'n bwysig iddi. Bod ni'n gweld bod y ceffylau yn ymateb a'r rhai sy'n trin nhw wedi hyfforddi nhw wedi wneud gwaith cartre. Wel, Declan Davies. Mae'n debyg sydd wedi cael ei dynnu allan fel pencampwr yn adran y ceffylau ar y Merlod Lliw Steppers y Lady Mercury. Declan Davies yn wyneb cyfarwydd iawn yma yn y ffair eag ag yn yr haf. Gytho ffair hynod llwyddiannus llynedd yn bencampwr yn adran y cobiau a'r ceffylau ar Merlod Lliw unwaith eto. A mae'n mynd yn anoddach, mae'n siŵr i'r beirniad pan mae'n dod i'r Pencampwriaeth, achos mae dyti'r goreion fan hyn yn dos. Ac mae'r ffin falle yn dyneiach rhwng y 4. Ydych chi'n rili yn trio, a mae o'n trwch blewyn rhwng bob un ohonyn nhw. Ydych chi rili yn dechrau pigo ar pethau bach, rili. A mae'n hen ddywediad, mae beirniadu yw meddeiant, a mae pawb yn gallu maddau pethau gwahanol. Hawna ffordd dda i roi iddi, dwi. And a representative of the sponsors of this section, Rhys Jones, is just entering the ring to help award the prizes, and a special prize from Arwain DGC being a lovely fleece jacket. Wel, dyma ni wedyn y pencampwr yn adran y ceffylau ar Merlod Lliw, Dex. Quite the defeat, really. How many years running have you had this now? This is the 3rd year on a trot I've taken champion in the Winter Fair then with the coloured. So that was the aim, so now I'm going to go into retirement and not get stressed. Just to be honest, I think there's a lot left for you to do. Oh God, sometimes I think, I'll be honest, yesterday I was debating whether to come with the filly and she wasn't quite leading, but today she's done me proud. So well, it's surprising when they get in amongst others how they'll react, isn't it? Yeah, definitely. Yeah, they always surprise us. So no, I'm really happy with the filly and I think she's got a big future. Well, you'll be back obviously tomorrow now then for the championship. Yeah, we'll be. Are you planning on staying? No, we really live an hour and a bit away, so
and we got one to come back tomorrow that I'm not showing, but so she can come up as well. Llongyfarchiadau pob lwc fory. Diolch yn fawr. So ladies and gentlemen, please put your hands together for our champion, which is number 2067, Declan Davis's Steppers Lady Mercury. And the reserve champion, 2092, Rosita Pencampwriaeth yn mynd i dre'r sosban. Diolch i Declan Davis, perchenog Steppers Lady Mercury. Enillydd a Pencampwr y Ceffylau a'r Merlod Lliw. Wonderful current section here this morning.